guys, welcome back from Mohong Changai. Yate Mohong Changai te ahi kena kam ekta thaka karne yate pongja asile. Moi direct Tizit te jai jabole thakise. Hoile bi kam thaka karne yate pongja toh. Itu kuntu kali rati Angjangyang te church chuli jai ase. Itu jaga te pongjibole jaga te hoi jaise. Achanak itu khobor huni kena itu jaga para hi moi itu jaga te rukha nai koile toh moi ahibole bishi tan thakise. Bishi manu shock khai kena comments khan te bi ketia uri kena ahise o, ketia tate pongjise o koina bishi shock khaise. Itu karne toh Mohong Changai te aha karne tate bi pongjibole parise koina first te apni khan ke comment dia manu khan ke kind of na apni khan confuse nohobo karne itu janai di ase. Aro kali laga situation toh bishi morom ekta thakise. Ghor te etia moi vlogs itu ground report dikha nishina itu church chula toh ekta saman bi bacha ekta bi dikhibole para nai. And guest house nishina takhan store nishina eninka ekta rakha, office nishina rakha ekta bi pura chuli jaise. Itu jaga te toh poisa thakise naki, poisa chula laga bundle bundle khan itu 500 notes khan toh pura ashes karne hoi jai kena, even chandi poisa khan toh chuli kena kala kala hoi kena itu jaga moikhan dikhibole pari ase. Itu opor te tahan ke kotha kuri kena itu charity kind of like donors khan as a Christian society kunuba morom lagi na bhabna kurise koile tate morom philabo karne toh account khan attach kuri thakise. Itu opor te olop clarification dibole mon ase. Ajikali GPay or scanner khan dise koile 24 hours or bishi manu para tate poisa transact kurise koile, repeatedly itu poisa transact kurise koile toh ban hoi jai. Itu time te confuse nohobi. Itu karne toh account number di ase description te. Anytime moikhan flexible ase, itu change kuribo paribo, itu mitabo paribo, itu la hisab te screen khan te display nakura ase. Itu karne jana manu khan morom para itu description te sabo, at the same time comment laga top te pin kuri kena ase. Itu jaga te apni khan morom philabo paribo, apni khan la blessing share kuri dibo paribo de, koina viewers khan opor te itu janai di ase. Aro kali rati la toh bishi emotional moment ekta thakise ki church service thaka laga din ekta Wednesday te moikhan te service ekta thake. To church toh pura chuli ja para kote nabohi kena etu pastor la compound te takhan service loa dikha time te toh bishi manu mon te touch kura aro etu video viral hoa bi apni khan la opor te etu dikhai di ase. Aro etia tak major te kiman poisa ahi na ase koile takhan laga etu brother ekta etu finance secretary ase koi ase, etu church laga finance member ekta laga moikhan account attach kurina rakhi dise. Etu ke more than 30,000 poisa kali rati iman short time ekta te apni khan para share kura poisa toh iman ahise de koina viewers khan opor te thanks koi kena share kuri dibi koa la khobor bi apni khan laga opor te janai di ase. Etia bi narukhi kena for some few days etu takhan laga etu church etu temporary hoile bi bonabo karne aro etia bahar te takhan service loi ase. Kali pani girise koile toh kot jaga te takhan buhibole ase, etu karne bishi mon dukh la kotha ekta ase. Etu karne toh temporary hoile bi moikhan mili kena kiba ekta nutun church nabona age te takhan buhibole jaga toh moikhan mili kena bonabole paribo toh koi kena apni khan ke challenge kura ekta aro nichu ke blessing thaka ekta bishi dukh jaga te phila toh hodai bi moikhan blessing ase koi kena viewers khan opor te janai di ase. Aro KBB khan para etia kotha resolution or takhan para program ekta pass kura bi bishi bhal para initiate etu laga victim khan la opor te step forward kura moikhan dikhibole pari ase. Aro bishi important kotha, church te every villages of Konyak etu khan ke toh information toh pongji na thakibo. Hoile bi moi etia apni khan ke screen te display kuri di ase etu la information ekta. Etu date 6 date April te etu kuntu moikhan devotional service hobo. Tate kiman moikhan para moikhan laga offering di ase, etu tu aji laga Angjangyang Baptist Church chuli ja jaga te pongji bole ase koi kena etu khobor huna time te bi bishi moikhan khushi pai kena aro etu para bi bishi dangor madad ekta aro nichu ke thaka cheez ekta nichu church te pongji kena dibole napara khan bi nichu church te pongji bole paribo, etu di kena etu victim khan dukh pa jaga te apni laga morom toh pongji bole para jaga ekta hobole ase koi kena viewers khan opor te mane etu updates ekta bishi confusing na thakibo karne etu koi di ase. Aro pongja time te age te koa nisna bishi emotional moment, bosti manu sob etu church laga compound te ashes opor te koila opor te uthi kena suku pani ulai kena etu situation moikhan dikhibole parise. Etu jaga te prayer kuri kena etu moikhan aha sasat enika pa bi apni khan opor te koi di ase. Dusra updates jeri te jaise koile toh everything should be transparency. Apni khan la opor te dia manu khan opor te kobole olai. Etu karne ahibole din te bi moikhan olop rukhi kena etu la updates ekta Iman poisa moikhan pra taikhan ke donate kurishe de, moikhan la family members pra koi kena etu bi apni khan opor te updates kuri dibo. Napauri kena screen niche te moikhan description or comment laga section te dina ase account number duita. By chance ekta jaga te fail hoise koile, ekta jaga te church member he ase, etu duita bi dina ase likhi kena, etu ke apni khan donate kuribo paribo koi kena viewers khan opor janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. Adowa sa Angjangyang Baptist Church.